Dhâddhi kaulâ bân biyân mon misalla mangkèn nèka, bânnya' orèng ècapo' virus corona, ada yang juga mengatakan penyakit ta'un, èngghi napa bhunten? Tidak hanya terjadi di Madura, neng è Jhâbâ nèka biyasa ampon. Bânnya' orèng matè samangkèn. Caranya bagaimana? Bukan berarti kita semakin takut pada penyakit, bukan takut pada virus, sè pantes abâ' tako' dâ' ka Ghustè Allah. Semakin banyak kematian, maka semakin banyak ayo kita dekatkan kepada Allah Subhanahu. Sè andi' nyabâ, Allah. Sè andi' odi', Allah. Sè aberri' rajhekkè ka kaulâ bân biyân, Allah. Caranya bagaimana? Ayo, semakin banyak penyakit, semakin banyak virus, semakin ayo kita dekatkan kepada Allah. Dengan cara apa, Kiai? Perbanyak baca sholawat, yang kedua perbanyak zikrullah, zikir kepada Allah. Para rabu, kematian akan menjemput kita. Walau tanpa adanya virus corona yang bermutasi dari Delta ka cem-macem arèya. Bânnè polana ghânèka tok. Sebelum ada virus corona, kaulâ tanya ka sampèyan, bâdâ orèng matè napa bhunten? Ollèna sè bânnya' kobhurân rowa bânnè ollèna corona malolo. Èngghi napa bhunten? Lalu kenapa ketika kita dihadapkan kepada virus kematian nga' mangkèn abâ' jhân tako'? Ampon, non. Kaulâ bân biyân tako' ta' tako' ka matè, pastè matè, bhender? Mencari mati tidak boleh, takut kepada kematian juga tidak boleh. Tako' ta' tako', mestè matè, biyân. Ngèrèngè matè, weng-ghuweng matè, èngghi napa bhunten? Ajâm matè, bèbè' iyâ matè, manossa bhâkal, kullu syai'in halikun illa wajhah, bahwa segala sesuatu akan mengalami kehancuran illa wajhah, kecuali Allah. Lalu caranya bagaimana? Tako' ka matè ta' ollè, Pak. Biyân, bah, tako' ka matè, buru ka ka'emma. Buru ka ka'emma, biyân. Yâ, ghulâ entar ka Jhâbâ bânnya' orèng matè, ka Madhurâ jhân bânnya' orèng matè, buru ka dâ'emma. Yâ la tompo' bhâi torè. Sè katako' sèttong, sè katako' sèttong. Matè tako' tidak mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu. Yang kita khawatirkan cuma satu, matè tako' ta' ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng. Kalau kematian itu pasti, Pak. Bâdâ sè matè tabra'an, bâdâ sè matè ju'-toju', bâdâ sè matè karna sakè' kadâ', bâdâ sè matè ras-bâras. Bhender napa bhunten? Karena kematian tidak harus menunggu segalanya. Orèng lempo matè, apa polè sè koros? Èngghi napa bhunten? Arè dhâng-kadhâng sè lempo matè kadâ', sè koros cè' dhâddhina bân malaèkat. Arapa? Ta' ècabut, matè dhibi'. Para hadir, sè soghi matè, bhender napa bhunten? Abâ presiden matè, Pak. Apa polè hanya gubernur dengan bupati? Jenderal matè, Pak. Apalagi hanya pasukan hansip dan di bawahnya. Sè soghi, Pak. Kemarin ini, tadi, orang terkaya yang punya Ferrari luar biasa banyaknya. Dia punya pesawat jet pribadi. Dia pengusaha batu bara, Pak. Mon sè nyama mobil Ferrari nèka atosan, Pak. Tidak lagi Harley Davidson. Matè. Soghi matè. Apa polè sè jhâ' la neggu' orèng mason bân arè rèya. Orèng jhâ' la tadâ' orèng serghu' bân arè. Lha dâ'remma carana? Gabung saja pada jam'iyah sholawat nèka, napa bhunten? Polara sabâ' jhubâ'na abâ', kaulâ bân biyân ollè syafa'atta Rasulullah. "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa biiznih?" Lalu siapakah kelak yang bisa memberikan pertolongan tatkala pertolongan itu kita butuhkan? Tidak ada yang bisa membela dan membantu kita. Semua nabi tadâ' sè bisa kecuali Rasulullah sallallahu alaihi. Sabâ' jhubâ'na abâ', polara mon akebbi' maca sholawat, mè' ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Sabâ' jhubâ'na abâ', pola ghi' paghi' èangkès bân èako dan èkapolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi neng sowarghâna Allah. Puh, Masya Allah. Palèng jhubâ'ân makhluk neng è dhunnya nèka ola', Pak. Ola' rèya entar ka teras bân ka tanèyan èsapowèn bân sè andi' bengko. Padahal ola' nèko, Pak, ngampong ngao'. Tanè'na lèbâr, tapè ètemmo bâdâ ola' èsapowè, Pak. Ghi' pagghun ajhâlân ola', aghuli polè naè', empènyak bhâi èpatè'èn bân orèng. Ma' les-billes dâlli orèng ka ola', padahal ola' ta' andi' sala apa. Ola' ghâgghâr ka pèrèng, dicuci pakai sabun pembersih, Pak. Setelah bersih, diafkir, ta' langsung èangghuy, seminggu ta' èangghuy. Arapa? Lengnget, bâji' ngara' rè-karèna ola'. Ola' ghâgghâr ka bhâi, sabân, Pak. Ola' ghâgghâr ka jhâi, kalènger jhâi. Arapa? Ghâliyâ' ro dâ' obu'na jhâi. Ola' ta' nemmo tempat odi'. Akhèrra ola' entar ka jhâuna, Pak. Ta' neng è dâpor, ta' neng è teras, ta' neng è ampèrra orèng. Ola' entar ka tegghâl, ola' entar ka sabâ, dia hidup di pematang persawahan. Odi' neng è un-dâun, odi' neng kan-bhungkanan, majhâu, tako' mè' èpatè'è bân orèng. Apa dia selamat? Ghi' ta' salamet ollè, Pak. Èsemprot ola' bân pestisida, Pak. Èobat atong-ghâlettong, Pak, atal-bintal. Akhèrra ola' pas ngoca', "Odi'â neng dimma engko'? Entar ka dâpor ko' èojhâ, entar ka ampèr ko' èojhâ, entar ka tegghâl iyâ ko' èpatè'ana." Akhèrra ola' sè bânnya' rè pahalong-polong, membentuk sebuah komunitas persatuan ola'-ola' yang kurang bagus nasibnya. Nah, aghâbây majlis ola' rèya. Arembhâk dâ' remma ma' pas nga' rèya odi', odi' neng è dimma rèya? Akan mengadu kepada siapa nasib kita? Akhèrra ola' neng along-polong, ayo satèya mator berangkat ka Nabi sèra, Nabi Sulaiman alaihissalam. Lihat di kitab Jami' Karamatil Auliya. Lihat kemudian kita di Jami' Hayawanil Kubra. Ola' rèya along-polong mator ka Nabi Sulaiman, salah satu nabi yang paham dan mengerti bicara binatang. Buk-ombughân ola', Pak, entar ka Nabi Sulaiman. Sala dâpa' ka dâlem Nabi Sulaiman, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Mator abdhina, Ghustè, ma' bâ'-jubâ' ghâllu nasib abdhina. Entar ka tanèyan abdhina èojhâ, èsapowèn bân orèng, naè' abdhina maksa, èpènyak èpatè'ana abdhina. Entar ka pèrèng abdhina dicuci, entar ka bâdâna orèng abdhina èbuwâng, entar ka bhâi sabân, abdhina entar majhâu ampon. Odi' neng pematang persawahan neng è ghâl-tegghâl, èsemprot abdhina ghi' èpatè'ana. Ya Rasulullah, pas nangès ola' kabbhi. Berilah kami terapi, matorraghi ka Ghustè Allah, kira-kira perbuatan apa yang harus bisa kami lakukan untuk merubah nasib kaulâ dari makhluk yang hina menjadi makhluk yang mulia. Apa kata Nabi Sulaiman? Ta' ghâmpang ola' dari makhluk sè hina dhâddhi makhluk sè molja. Apa yang harus kami lakukan, Nabi? Napa ca'na Nabi Sulaiman? Berpuasalah dan perbanyak zikir kepada Allah Subhanahu. Jadi, terapi kemuliaan itu ada dua, berpuasa dan memperbanyak zikir kepada Allah. Ola' sè atoro' dhâbuna Nabi Sulaiman, nyalpang neng è dâun, ta' ngakan apa. Sabâna kalebbu ola' adzikir. Allah, Allah, Allah. Arè Nabi Sulaiman sè ngèdhing kalebbuna ola' dhiyâ rè. Mon Pa' Sulaiman dinna' rè, dâ' sè ngèdhing ka dinna'. Allah, Allah. 10 arè ola' rèya ta' ngakan pa-apa. Dia bertapa, dia puasa, dia berzikir, berubah ulat menjadi kepompong. Can rèng Madhurâna dhâddhi tanokkèr, Pak. Sapa tanokkèr? Ola'. Ma' bisa obâ tanokkèr? Dialah ulat yang melakukan riyadhah, dialah ulat yang melakukan taqarruban ilallah, dialah ulat yang melakukan apa? Ya, melakukan pertapaan, pendekatan kepada Allah. Yang kalau dalam ilmu alam itu dikenal dengan metamorfose. Napa metamorfose nèka? Ya, proses dari ulat menjadi kepompong. Terus dia melakukan puasa, 5 hari kemudian menjadi kupu-kupu. Sapa ghâpper? Iyâ ola'. Ma' bisa dhâddhi ghâpper? Ola' yang melakukan riyadhah, ola' yang melakukan taqarruban ilallah, pendekatan diri kepada Allah. Ola' sè ta' endâ' riyadhah, ola' sè ta' endâ' adzikir, ola' sè ta' endâ' pasa, salan-molan pagghun dhâddhi ola', ta' bisa dhâddhi ghâpper. Mon ola' sè atarakat bisa dhâddhi ghâpper, sala dhâddhi ghâpper aobâ nasib ola'. Mon ghi' dhâddhi ola' entar ka tanèyan, èojhâ. Tapè sala dhâddhi ghâpper, jangankan ka tanèyan, maso' ka ampèrra orèng, tadâ' orèng sè ngojhâ ghâpper. Bhender napa bhunten? Bhender napa bhunten? Mon bâdâ ghâpper orèng pas burung sè ngojhâ, ella jhâ' ojhâ mon ghâpper, yâ. Arapa? Rammèya tamoy berarti marè. Ella jhâ' ojhâ mon ghâpper, yâ. Arapa? Sakejjhâ' ghi' andi'â kalowarga dâteng ka dâ' enna'. Apolè pas ghâpper nèka bâdâ ru-bhiruna ghâllu, Pak. Berarti mattombu', yâ, ngangghuy kaos ru-bhiruna dinna'. Lah, arèya, arèya. Artèna apa, para rabu sadhâjâ? ghepper menjadi tanda baik. Kalau pada saat jadi ulat jatuh ke bayi pingsan, tapi kalau sudah jadi kupu-kupu, jangankan bayi nèka ghellâ', Pak, nangis sekalipun, ngejjhel bayi, tapi ada kupu-kupu datang, bayi itu pasti akan terhenti seketika. Menangis. Kenapa? Karena kagum terhadap warna-warni sayap kupu-kupu. Ngghi napa bhunten? Tapè sala ghepper sèngghâ nangès polè bayi. Apa jhâ' bayi? Soro tabâng ka embu'en ghepper. Sala ètabâng ghepper tageppok, polè bân ghepper, aghellâ' bayi. Kupu-kupu berkata kepada bayi, "Kalau dulu kau membenci aku, tapi sekarang kau membutuhkan kehadiranku." Nah, ya. Mangkana bâ'-abâ'ân rè sè aromasa jhubâ' abâ', aromasa mèskèn, aromasa èna. Jangan sekali-kali empèyan nèka putus asa. "Wala taqnatu min rahmatillah." Jangan sekali-kali putus asa terhadap rahmat Allah. Pola mè' ghulâ bân empèyan bâk aola' ri'-bâri'. Entar ka amper èojâ bân orèng, entar ka dâpor matompes gas dâ' sakalè. Entar ka tegghâl èsèmpatè orèng, dâ' karèna nyèyor bân ta'al. La dâ' remma carana, ketika kita selesai puasa, ketika kemudian kita selesai melakukan ibadah puasa, sudah selesai hari raya, gabung di majelis taklim, siapapun mereka, maling, rampok, bajingan sakalè, bergabunglah di majelis taklim, baca sholawat, insya Allah ini adalah tempat riyadhah untuk pengembangan dan kemuliaan diri kita kepada Allah Subhanahu. Moghâ-moghâ, Pak, empèyan sè bisa longghu neng ka'dinto nèka, sanajjhân lep-cellep è jâ-kajâ, moghâ-moghâ akan mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè serret rejhekkè moghâ-moghâ èpaghâmpang. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Sè empèyan tako' ka matè moghâ-moghâ èpabângalla ka matè. Bângal matè, kèng ta' matè, sè nèka la. Arè sè ko'-tako' rè sè ghut matè, dengngâ. Sabâb empèyan mon pon tako', imunnya empèyan tèpès, pon. Empèyan tako', molo sè kalowar tako'. Sè nèka kalowar, kalowar tako', terros neng lembeng ko matè empèyan, pon, mestona. Matè, pon. Kenapa? Karena imunitas empèyan pon korang. Kenapa? Separuh pikiran Anda sudah mati. Melihat media komunikasi, medsos, oh, begitu banyak orang yang meninggal dunia. Begitu juga lihat rumah sakit begitu banyak, empèyan cè' pon lo'-lo' pèkkèran. Maka empèyan mestè pon, separuh sudah masuk penyakit. Dâ' remma carana? Bersenyumlah, perbanyak zikir, perbanyak baca sholat. Yakinlah bahwa kehidupan yang menentukan adalah Allah. Kematian yang menentukan adalah Allah. Kehidupan yang menentukan adalah Allah.